Hai ka·sara pilak angni ripengrang, iano anga bang·gija te·brongko maidake mingna, te·brong rikiona gadoange mingna, te·brongko ra·ona gita nanga, minaba ong·bo, gittingba ong·bo mo. Maike ra·ona gita nanga, anga na·simangna iano video ka·baksa anga na·simangna aganatenga. Hai niangchimbo. Te·brongko an·ching minakoba ong·bo, gittingkoba ong·bo, akengon ba ra·oningon budu ru·ako ra·ange mingna, kosakchina rikichina gadoange mingna, kadingdie mingna uko ra·ona gita man·a. Unode maming nosto ong·atanirangko man·ja, ba mina ong·genchim ong·oba maming nosto ong·ja. An·ching minako ra·onbaemingna tong·sao gonatemna mande saksa rim·sogenchim ong·oba nosto ong·atanikode man·aia. Unbaksana gitting ong·genchim ong·oba ba srimna akenchim ong·oba dimdim dakemna an·ching kosakchina akbirongemna galmatgenchim ong·ode, srimgenchim ong·oba nosto ong·ataniko ba el·aniko an·ching nikna gita man·a aro plus namja. Uni gimin man·asitbate gittingko akenchim ong·oba ba minako akenchim ong·oba an·ching budu ru·ako ra·emingna kosakchina gadoangemingna uko nabako ka·emingna ro·ona gita man·ode namen te·brongba cha·na cha·tua, namen minaba mina, gittingba ong·bo, minaba ong·bo, namen cha·tuaniko ba namaniko nikamo. Iakai anga mesokatenga, ian dakemina namekna kamo. Ia te·brong minaha, ia te·brong minako dakemina kaimina ra·onatenga, ia buduchi. Budu kragitan rakna gita nanggen. Pagipade kosakchi gadoemingna, mai dakengana, ia te·brongko akemna ra·onatenga. Chonbegipa depantesa iako ra·onsoengamo. Iakai anga na·songna mesokatenga changsatai. Na·song nibo mai dakemna ra·onatenga, mai dakemna dakenga na·song nikengamo ra·onatanirangko nikna gita man·a. Kosakchi dongemna dake ra·ona gita man·a. Skango angni atchu ambini dongmiting somaio ia indakemna te·brong ra·oni cha·anirangko anga nika. Uandakgipa somairang bilsi 17, 18-rang anga ong·pilaha iandakgiparangko nikgija. Changsatai anga rasong gnangbee ian dakena te·brongko kosakchina gadoangemina buduko ra·angemina ra·ontaianiko anga niktaina gita man·a. Ian rasong chabeani ong·a mo. Indakgipa somairang ba indake te·brongko buduko ra·angemingna ra·oni cha·anirang da·ode nikna gita man·jaha. Da·ositbate anga nikanirang dongja. Changsatai anga bilsi 17, 18-ni ja·mano changsatai anga da·o niktaina gita man·amo. Unon anga skango angni atchuni ambini tangmiting somaio indakemingna te·brongrangko ra·onina cha·anirangko anga namen gisik ra·beataha. Uni gimin nama inisan angade nikna gita man·a. Maina angni namani nikna gita man·ani miksonganirang minakoba ong·bo, gittingkoba ong·bo, budu kaimingna ra·onimina cha·na gita man·ode namen nama. An·ching minakoba ong·bo, ja·pang kosakona ra·onimingna ra·baimina uko ra·ona melijagenchim ong·ode saksa ka·mao rusuimina uko jakchi rim·sona gita man·gen. Indiba cha·na gita namja. Uni gimin hai ka·sara ripengrang, ian mingsa an·chingni gisik ra·beani skango an·chingni atchu ambini dakanirangko nikangan baksa anga ino mesokatenga.